Pini adab birta long pen kadu kabya phantame adab kemia kardom nang pajurik long. Tang te pini adab birta juitha. Pai ni pai ingkoira ke thomarni Dhonsuri DCRF kapar luangkang arong asaratum an chingrum si perang ke mai kangni. Rong asaratum pen kaning jepon ke Dhonsuri MAC constituency kapar luangkang ha 1942 asengkan rong jeseng pondo. Laso long wana ningkan penonesi hakpo pisar pusar akai hut pensi laso hawar rong chukim pondo. Laso hawar pan Assam survey tumanta humridam lo lapen inut banghini rong asar tum longke pata tame longdun lo ponta nona pike DCRF angkang pina ku kok laso puthak Arwing Long Autonomous Council CM Dr. Tulram Rohang tame karbi tum anapan longle pata pipo pusi lamchak pipon pon lasi prabjin pen laso lamchak pachunra DCRF pri punra raratum pan prabjin pen longle pata ke pipon jepan rong asar bitung atum chuningri Tapen longle pata ke pipon det pulote Arwing Long Autonomous Council CM Dr. Tulram Rohang along Cirap cito dun wer pupusi rong asar tumpen ning Jepon. Bini nangli tumhan parangki tumhan aporating nangli tumna pale thege pot nangli tumhan suri kadom mapaji lo kadom lapen nilimen ke noren teron pu nilirong ke dak bela forest ge dadu kolom sing teron rong asar kasi Pini nangli tumhan parangki tumhan nilitum nang chopat nang koke akapre galang mali la nilitum matipung DCRF lasu kipar lu arong asar tum an nilitum chingwa chingsai pensi nanglitum parangki tumhan nilitum nang chopalo lasi nanglitum aporating penbanglo lasi kuthot nanglitum han chorulo lasi bele galang mali la DCRF lu kidu karbi ba lengatum aphan non la district council charibom ACM saraphan nilitum kachuningri ba nilitum rong asar hoi pe nilitum kachuningri kela phonlo je laso di reserve bang la district council proposed reserve forest pu laso bang nilitum phan nang pripi paprap jin sonte misenji la pen nangli keningi ba nangli ki pu ateng pensi nilitum la bifam pe ni samai nilitum khilap lap lo nilitum submit lap lo lasi nangli phansi akhalo sar CM sar lasi nilitum ke dak rong kimi rong barim pen nilitum ladak penaan adona phaido nilitum akikom na stame laso forest andar kedo arong adona phai ke 5000 bak doko gibon athi serong jona sonson stame hadak 700 adona phaido lapen rong klarbong stame la anthak do lapen non ladak la eboreto manung la puan kido stame penaan arong ke thi dak adona phaido pe nilitum rong krisi ke pini pina pele ke do galilo sar nilitum ke ha 1942 pensi nilitum ladak kido atumlu nilitum ke abarim khangyang lo nilitum dak rong kri hini bak doji nilitum abarim khangyang lo lasi phong stame nilitum je nanglitum along stame hala kidam tang Dhonsuri CM introduction program along stame laso long stame nilitum memorandum nang pidunun pulo nilitum memorandum nang pinlo laso memorandum nang pidun along ta nilitum lahaya gagos tame nilitum nang pidun lo je nilitum ke 1942 pen nilitum ke bharat sadhin long leku pen nilitum ke laso angpong long la DCRF area ke parlu angpong long laso rongkre ini nilitum laso sanchomdu lasi nilitum ke non pini pina pen kidu atum kalilo lasi hala 1942 pen kidu district council long leku bharat sadhin long leku pen nilitum kidu atum lo lasi dak dipu taun ke hala sohut ke nilipu tum na thana teng pulun te hala sohut ke towar kalilo hala sohut ke chainong gariwan atowaran belang thosar lasi chainong gariwan atowaran belang lasi hala sohut sida me bang ke sardam na thana alam bang ga hok putai hala sohut sida me punjabi amuni pusi alangli scooter ihum bela scooter kalar da aki et pusi pu la ana aki banlo lasi hala sohut district council non kiki madim kali no aprang ke la town committee town club adung si aprang ke council kidu lasi hala suhut ekipi mane nilipu tum na thana teng te hala so district council ki kim ahut ke
la hala suhut ke kacirung kacirek pensi district council kikin la si hala suhut ke pinkhat ke la muhol mujadar atum pinkhalo je amugarong penke nangtum ke phelang wanot nangtum ke cek wanot pusi hala suhut hajira lagi pigali sar lasi nilitum la nilit akaprega dim ke nilitum do dama thai velo dak si nilitum din hajira chudun pen nilitum ta e jo hemri kachukim lo ri chukim lo e ki bang mi atum punot ki do bari matum punot sitame nilitum ke dakan velo akaprega dim ke nilitum dama thai velo aposi nilitum ke towarna cholang ke nangli phanan ve si nangli phan se akhapar piklo nangli yongsi la so no la MLA election aprang jongsi nilitum phan la pota bang nilitum phan ang pi derlo pulote nangli kopi manai puta nilitum bang ke la so lama teng po la si nangli thang nam thanang ne lo nangli nangli phan si nilitum ke towar cholang lo sa ya si nilitum ki do barim kali kalang sitame lahai sitame jo la ke asam survey la ke asam survey ki bang huda polo ho asam survey ki bang asam survey bang huda map lo la ke sar ho la rongtrei si apartment la ke abarim lo nilitum la 1942 pen ki do tuma bang survey ki bang huda map lo la pen la ke mundol survey ki bang huda map lo sar ho la ke nilitum aphan la pota nang PPA prang la mundol survey bang de si nilitum phan pota nang pilo apota ta la hanlo sar ho la ablok anda danang selam pilap lo jo la ke amuga arong lo la ke amuga rong lo la si hola sut ke rong area chiplak le la si la so arong area nang kiplak setame la so ating ben si bang mondol atum nang claim pilo nang bonai pilo la hanlo ho la de pe na phi jo nilitum la hanlo nilitum miadi pota kelong 1981 82 la so prang ben sami nilitum la so prang pota sami du la bang te an piniu ide lo sami la so pen aban sami du la la si nilitum hala suhut phelang hem sikikin nona phisi haladak district council made nona phisi la 1952 apit nona phisi hoda ankipon ngasi nilitum ke barim binong lo ahok pe lo nangli hala suhut same dhonsuri long same la suang pong idu an same karbiang selu mapusi nangli kipulo nilitum nang thakan lo karbiang selu pulo ahok lo nangli karbi aphan kaching honnai CM lo lasi noning kan koi bake nangli dunang la lasu nilitum han ansu se akisung ke boy pe nangli na pajong nang langsar lasi nilitum non same don rap mekar lapen rong asar rubasar dum pe nilitum chingba chingsai lo lasu rijab arlu kidu agang bura rong asar tum pen mekar sarmar pen nilitum chingba chingsai lo lasi nangli lasu di rijab non ma nang prepaid pen nilitum phan nilitum kibi kithi nilitum ilong le phela potayong sinangli nang pidelo pulonte kibangji arni same nangli nilitum la so area along abangke nangli mathanang ne sar nilitum rong asar tum pensi thurpak pensi nangli pima nang pinkhat nilitum nang chedon nunji nangli phan nangli ku pima nang pinkhat la so teng sin nilitum nang claim po walam mangke pali pon pedet si nili puthot siam sar phan choning ridun lo la si lapu labang so emure tom lang so din non kar bidok pik lo hala khei ke charbo hutsi nilitum dak nang donang kok lo lalo la si non mang tu ke la dak ke ka prek khei bang ga awi kar bi lok si dak ke do lo adon nili la son lu nang chisik se de bang sa me nili ta pu sensas et survey et lo non file pen dak do et lo la se adona phai tu teli long lo arong lok ta lo don rong koira hinian ke non dak record do lang ta non rong thom ne do lang aru so se yo non la an rong asar do take ding do ka chini tum sai de lo la pa se la ne tum phan dam ning rong pen nang pa do long ya phan ek matro nang li siam ka hai sar nang li pen nelimen mangke sikari rong kharpo nan rong mili hidim terang la pen ga ko non dak nilita nang kat nang kok lo the he me ge chu mi pun hadak rong mili long dam pa nang khu pre la ma se nili mat ta wang kok lo la si non dak du pen
angkala an apu erem plak an magani da un an rat han boribom lo la senal panda chuning ri pa di cream lo jo non lang tu do ko be sa la ke ti beta chuning ri pa di cream lo prap jin pen la pen a hok lo la lang tu kani tang teng lo nang li yong se nang pa chun pilu pulu te non eli prank non ta election nang lepo lang ta ni tum rong asar na do pet lo jo ni tum sab the body pu la ki ni tum pu pa di cream mangala lo ni tum da rong sopia dun si ke do tang tum saide o somar same dat men si sob ke tok ke lang kunon dat pen lok si do ni tum na ho dam thai velu 1942 pen rong chukim de pen sorkari angbra kelong unsuge 1955 November 13 tarik ang ni pen sorkari angbra appointment che palong dun la se non puan nili tum non nili pen ubege thom ange sorkari angbra la kakuti rong hang rong nili chari bom na se la so hud long hala so hud khore sa tunge plak te kanga me balong se la dak tok alo pen rong krisi pura me nili tum hala so hud la kakuti andara long kedo abarin tum andange ram terondolo kolom sing terondolo mensing rong hang rong dolo eng pen hemari be rong dolo pen sar at phangcho rong dolo hemari rong hang rong dolo jensing timung rong dolo there chen thong rong dolo khosing terang rong dolo hala haige nilituma prang pen dorapet arat saidela lasi ang bong malom nili tumha pata nang pi sida me nona bange nili tumha nang pi sedela pata mokha dala hai hanlo nona do pata da do tame non nili tum khajana dan pige pibom Lakha Inkoira Trop, Dwarbagari MSC constituency ke parlo, Lakha hini Dolamara Bapuram Tok BMI Hongjaya Longa Pamanpon, Ningkan Isek Lokimon Sangha Risoi Jang Chiromai, Mesen Pen ke Pachun. Boloram Phangcho ke Chapam Pua Mai Long, Chunbang Roton Kiling Pen Joksi, Mai ke Phalam The Jaipon. Bangso Mai Long, Aluisar Paman Pen, Lokimon Sangha Bare Maipu, Joysing Inti, Chopa Luhi Pen Lokimon Sangha Saipu, Kongandhi Timu, Thare Prodip Rongpi, Thare Baneswaring Ti, Lapen Thare Bidyang Ti, Tumpen Chenglok, Lokimon Aron Kroira Pet Ketekeria Tumpen, Ahin Ahin Pen Kibang Lokimon Pan Kroira Peratum, Ongdung Armuna Jetong Dunsi, Mai Mesen Pen, Pachun Pon. Bangso Mai Long Lokimon Sangha, Riso Ejang Chiro Mai Tumpen, Kepatik Pon Along Ritin Pen Kibang Lokimon Sangha Strampi Ando. Along ritin pen setame lamkan lapen Lokimon alunjir pen ki kan chapati setame pado birta kiri boma pora hud anke ki hai tu pan ripon long le lapen pinabak paman ponji karcho mai long si bangsong thek bangke paklang ponji lapen karcho mai talonji pan setame earning hong kong anwet pusi perangke thengno lam thedam langdo ini Card News pendanglok news doan abitu rumah tami itu Lokimon Sangha mai pokrin mens tami aitum kadu tami kardom nang pasirlo kardom je ningkan bang ason satak ining tami ningdeng krihini ningkan isek risoyang cingruma mai masuk karcho mai ini penis tami dak bapuram taubi arong mai hongjai longsi padopon tasida bang solong riso yang cingruma mai tum alang tum ke mangpon isi dodak litum satlang ki unatum phan karcho ponjito the felicitation of program alang tum ani canvas tame tabang so pai pai cheklo adaki bipon ke lake dowerlo tasida bang solong riso yang atum phan petum choro parlo jela so puthak dongsi litum biwer hotel Lokimon aron satlang kita ki unadum pendanglok riso yang cingruma mai suntame
non kewang jilang labang su lukimon aron along kurusar lokhon itihanse kepaklang lapen hepu kurumodon itihanse kepaklang aron mane ang song an kepali dunjia phan lapen angri isi kidojia phan lapen ning isi pen kosonsi labang so kidodun thekjima lukimon aron do on phan alang litung chepangtang ponjia phan si pini labang so sai bi ponlo lapen dadak lukimon mission isi do dak education business lapen religious la son thoma puthak pensi kurusar kakita kemang pondo lasi education lokachali bang paprang pik nangji lokachar juni jongsi paprang pe prote lake mekabe kangking ku kasonsi mandet po pusi kurusar kakita ethani ju kongno lasi non uwe kimietum lokachali bang ke ansusi paprang nangla ansusi thek nangla lapin karbi arab lansusi thurponang lang lapen okol dak lukhimon aron phansot kalilo karbi along ri lapen bharat assam pe nanglo tirthia danglong te pati thangdun erji phan itung chardia bang papranang la lapen isi religious lake isi lalo ni sivet pen do pen ada kadu kabista me ni sivet pen do dun pen la so rdp dunang ko puru kola kimanga kam itung papeng dunang ko lapen isi bang ke business ma ke lalo andon atina long ritina long stame ba nutina bang putin stame mithang asaya bang ke kakita tini nangni kiklem kedam lasi labang lotang ti litung lukhima aron arado an belapen kalgi sulang do arata chingthur ponko so lukhima songhor iso jang chingro mama etum asek pi aning kan wang stame labang so asayang dengke dengpon bom lo lasi pening lethot stame pini ke chingsi arni lo labang ke iso jang krung chingsa mai sila sualong krung chingsa mai long kisathan kichi mumpon nangkok mate che than pon nangber alam theke la puson hello nono we kimia tum ke claim ke dam pen chenglok ke chu ki jun ke do ke thak che pangthir koson si ke do ke thak nangji ma ke chu ki jun che pangthir nangji ma la hai ka do ka ve phuthak ke chingwai che than asip ni la bangsa alam samit ni than pon lo si pini la bangsa mai long samit che than pon lo risu jang tum ke chu ki jun ke chiri nangji phuthak raki hormu kirim pen risu jang kana hok lapen kidu ke thak ke chepang thir nangji ko puson nona kai ke kidu ke thak jongse chepang thir the pulote munira tum isi ningkang sam mate kelang ningkarong lason ave lasi lahai puthak samini tumpini kidu ke thak koson se chepang thir nangji ma lapen lahai non pir the long pulitin ke klang pen ko ansi kang thir the lahai puthak koson si ke chepang thir nangji ma lahai puthak kadu ka ve pini che than pon long lo lapen odur cepa me nangji lapen epai po alam karjupen sia hemtun koson si kaching thur pon ma laki kadu ka visam me chini lo la si hala sut sta me che tham lo hemtun si kaching thur ji pote po pa alam karjubek nangji pulaha puthak ke che than ke chemum pen chenglok angri si koson si ke doji ma angri si yong si ke doji pulote muniratum ninghang che pathi the nangji guru alam arjupen se ajat aso na sai sami claim nangji dam nangji la soteng jong si claim dam guru alama teng pe si claim dam loplote angri nang do po khei sami ching thur po long ching thur po lam than pe si nilam thing ton ko lo kadok pai ni phai ingkora ke thom jai pong lem sa hemalong por phai kresi por malom pen mai pangcheng ponsi kiram tang surin la ingkora plian ing kan pen pinengan surin la ingkora pon ing kana parman annual general meeting padopon bangso mailong jaipong secretary Prohlad Tokbi jaipong lems chairman Himariteron lapen lems along member ki doan apente shareholders ki doan tum jitong si mesen met pen pachun pon non ke bang jilang aning kana parman satame ansu se ke mesen je phan cyclem pon thupu pusi jaipong lems chairman hin pen ning je pon langhin pen sarpin po pro report kat news Francina teman media bitu phan nang teman kardom pajir lo kardom ase ningkan sek peneng litum pini tarikin ko ya ke thom agos achiklo litum dopon lo la pen litum la ningkan 2024-25 aparman litum AGM ningkan sek AGM dopon lo la pen la so AGM long nitum ing samjin pen chun pon lo la pen radatum radalam thizani tum arju pon pen rap atum kopi genangi kenang ni hai hu alam the puthak nilitum maphan nang pachini pon sini tum deng pon lo
lasi non kewang tuji lingkan stamini tum kolosona taksin tum claim ponji la ningkan se kamai pi bangke mane EGM annual general EGM posipulo la pente non kaduga be rata fan nili pachini pon gangtung bangke kado e honda than ke than pon bomlo tarik isi abang te tum sangeron pon pangcheng po lasi kaduga be tame sang nanga chiendon edie pha nili hin pen mate ya kongolem sa chairman hin pen chuni report no na pente mo niritum step enpon po je mate inglong ke dwara mate remote area halabang so atuma bang kewang kedam kosto nili batai sitamini di arong damplu sitamila so lambang nili thante kan je nalitum rong sipen ekdin dong wangima mante area pen ekdin dong wangima halas opor hodabang nilitum nalituman extra si non bang fingerprint nang paber pola pen asang tanang pipon popu nili kenam tanga porta nili arong damplu sitankan non sitamila nalitum jong si ke matha la son group pen gewang rong si pen gewang jong si atim wang pulutang ten nilitum la son si claim ponji pusinitum hodai ta chingwai pon bom pen la dagara tumta chikroi pon Tang tepini ada babirda bangke kangtoniklo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru